tout lanket inn finisie, e si ladan, eski pasian so preskripsion, se medsin ki'nn mal ekrir so medikaman? Eski kan li'nn al o farmasi, se le dispenser ki li, li finn donn li enn lot medikaman? Eski finn ena enn esanz ant medikaman? Alor, tou enn lanket pou etabli kisannla so fot e, biensir, pou ena bann sanksion. Se pa 2022, li pa akseptab ditou sa bann zafer la. Bann sanksion la, li konsern... Alor, ou kone, tou dimoun, si li enn medsin, li zere par, ou kone, par enn discipline inquiry, enn komite. Si li infirmie osi, li parey. Alor, ena bann body, si li farmasien, sa osi, li pou al dan so, nou pou ena bann sanksion. Me o nivo de minister osi, nou pou pran sanksion. Sa, se sir, se kom enn profesion, sa professional body la pou pran sanksion, me sinon, nou, biensir, nou pa pou kapav. Si nou koumans toler koumsa, be, inposib. Li pa kestion de bann fot parey arive. Sinon, nou pou fini par, ben, si demin ariv enn, ki nou fer? Non, se enn kestion ki nou bizin aret sa. Nou vizion, se ki nou ti anvi arive, se vre. Se ki fodre, nou pa ti anvi ki kontigne ena dimoun gagn transmet sida. Nou ti anvi ki tou dimoun, si ena enn popilasion ki fini fer so tes, tou dimoun angaze zot dan zot tretman. Me sa long term la, se li pa pou arive osi vit. Me omwin nou bizin met enn target de 25%. Omwin nou bizin sir ki 25% nou reysi tret zot. 25% nou reysi fer bann depistaz ki inportan, kominikasion inportan. Me nou met sertin bann lobzektif ki dan lot 5 an la, nou bizin permet nou. Si nou kone, nou pa pou kapav fer sa kourb la vinn zero. Me fodre kourb la pa kontigne monte. Nou bizin kapav vinn arive, kouma nou dir, nou fer kourb la koumans desann. Si nou ariv sa, li deza enn gran progre ki nou fer.